Lebih baik aku buta selamanya. Waalaikumsalam. Apo kaba, Kang? Oh, den lah tibo di parak. Jo Samsul duo. Ka manga Kang tu? Oh, agak pukua 2 den pulang ko. Oh, pai baralek Siti Ineh. Ah, di samo pai ko. Oh, ka maambiak banda untuak manampuang aia, Giang. Kan kalau ndak ujan, ari tu tapasuak manyiram lado nan tanam patang, Giang. Ah, iyo. Alhamdulillah lah, Giang, lai amuah tumbuah. Ah, deh. Ah, jo oto Giang pai ko. Ah, ndak bahaya dah. Ah, telepon lah Sunguk jo si apo sakali, jo Walid. Samo-samo sa pai. Ah, deh. Waalaikumsalam. Baru sekarang, oh, aku rasakan, ditinggal istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Daripada nanti kedua mataku melihat dirimu bersanding bersama pria yang lain. Barulah satu hari. Hah. Nyanyi galau lah udah den. Galau den. Labiah galau lah inyo lai. Ai, alah. Ah, ko lah garan tajadi kah. Tanyo ko den lu. Pian. Danga-danga sadang mamangkua banda ni dah. Galau nah dah nampak den. Manga dah dah. Itu sekadar nyanyi, Sul. Nyanyi tu kan dak samo kadang-kadang jo parasaan ati wak den, Sul. Untuak mahibur-hibur diri den sanyo. Iyo, lai tau den dah, kadang-kadang lagu tu ndak samo jo parasaan awak dah. Tapi nan sakali ko tadanga den, bantuak-bantuak manghayati bana dah lagu tu. Kadang-kadang den nyanyi lagu jatuh cinta, kadang-kadang lagi putuih cinta. Biaso den model tu nyo. Jujur salah dah. Sambia ngopi carito lu dah. Kepo nak jadi urang mah. Nak tau bana ang baa sabana e. Uni ang tadi malam pai ka Jakarta e. Hah? Pai ka Jakarta Uni? Manga Uni ka Jakarta dah? Pai apo namo istilah kini tu, studi tiru. Ah, kalau zaman-zaman dulu studi banding nah. Jadi Uni ang tu pai studi banding e ka sekolah nan ado di Jakarta tu. Kaba-kaba taruih ka Bandung. Ah, kan iyo cek den ah. Langang udah kan. Ah, lalok surang udah malam. Iyo lalok surang den, Sul. Usia den ka lalok lah yang lai. Ang doaan salah. Bia Uni ang tu pai jo pulang salamaik sampai di rumah baliak. Dak nan macam-macam jan ang pikian deh. Lalok dah lah nan pikian. Iyo dah. Doa-doaan salah dah ya. Mudah-mudahan Uni dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala nak dah. Sabana den ado paralu jo Uni mah dah. Ah, ka manga jo Uni? Oh, nak mananyo nan kaba si Eting. Lai ko lah ndak ado nyo bapoleh-poleh jo urang dah. Ah, den suko den ka Eting tu dah. Kalau si Eting yo ka Uni ang tanyo nah. Nyo tiok ari bagaul jo Eting tu di sekolah. Satau den Eting tu lai ndak ado poleh-poleh den, Sul. Tapi nan pasti ang tanyolah ka Uni ang bisuak kalau Uni ang lah pulang. Adeh dah, bisuak den tanyo ka Uni bisuak kalau lah pulang Uni dah. Mudah-mudahan lo ndak ado Eting tu poleh-poleh jo urang lai dah. Samo status wak kini tu dah. Samo baa status wak kan, Sul? Den lah manikah. Ang balum manikah, alias jomblo. Manga samo dek ang. Samo-samo lalok surang awak dah.